Hey, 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 my YouTube family, what's up? Pi khobor lo? Bang lo mane, monit pabang chat nang di. Ada chingki chethan nang. Election alam lahai le chethan nang di pini abang ke hem. Because MLA election is very close, right? Tebok het lo. Ne share julong ma? Am I audible? Kardom dei ho anuttin aphan ta, pi khobor mesen bo. Lang bo lo monit ti, lang chat sinang wan monit ti. Hi, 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 mar lage. Clarkson Timung. Longki Ronghang. Hello, Longki Ronghang. Roneswar Terang. Roneswar aphan, good evening, good evening. Roneswar Terang aphan ne comment theklong o, nangli comment pidun ver ti. Choro lo de comment pidun ver ti bore. Non nang live sene pulo. Vangbom lo monit atum di. Pabang thu chat sinang ma. Ne share julong ma. Anke laso phone front camera asapso problem do chat, achu klo dup ma. Clear ma, ne face he. Aphrang ateng ani kali detlo, just laso phone he. Mesen lang, mesen lang. Delhi Uvi Hanse bu. Mesen lang, mesen lang. Pi khobor lo? Hello sir, raikom Longki Ronghang. Can I do? Clarkson Timung. Airlock lo sir, Clarkson Timung bidong pune buji pame det. Koson lo weather hapu nanglitum athu? Monit chingrum chat nang di, monit pabang thu chat. Ne share julong ma? Nanglitum comment along tok tha, ne share julong ma, julongle ma. Arjun Timung. Hello bhai. Good morning. Good morning, hello, good evening lo kono ne ho. Mistake det pone tok he. Mistake det do do ne la mobile hadi mane la auto type dokok mante ne ta son do auto fill he mane automatic chevang jui ti. Sarkiri Ingti, penang pila, penang ke mat party si haiji, please pen. Acha, ma party si haiji, biar di, lasi non chethan nang, lahai aputhak le chethan nang. We'll talk about the upcoming poll in this live streaming. Okay. Upcoming election aputhak le chingki nang he. Ne share julong ma, ne se clear ma, ekdom clear ma? Crystal clear ma, ne kaprek phone pen chelai nangkok. Ne di, ne se. Fine, fine, fine. Koson lo weather nanglitum athu kapu ke? Laso phone pan clear o-edet le dilo. Achu camera close do, mane pini camera along hadi rokok close do mane. Amat front camera asapso issue do chet lo. Kaprek phone pen si pini ibon bharat charge kom hoi amat. Okay, konat nat pen nanglitum nanglangbom ke nephan. If you don't mind, can you write down here on the comment section? Good, Tisso Sangho. Weather mesen lake hai. Borsing Teron mesen di. Arvi jang lok lapu ta. Good evening. Good evening, brother. Dhansiri pen, sir, Dhansiri pen, Dhansiri pen nanglangbomlo, Silchar pen. Oh, Silchar pen, kardom de ho. Silchar Karbi aphan ne chetong tung udi ne damlongle lang Silchar ne. Ne pini ane damlo la. Hailakandi, Hailakandi la, Lala Bazar pu do. Gurjap do tan den ta Silchar the. Muslim ongtan ongtan. Muslim do tan di. Silchar along don ko-an bak do Karbi atum he. I'm from Diphu. Oh, hi. Bus stand. Oh, Diphu pen ma. Diphu vang de chetong nang di. Dokmoka pen, okay. Silchar pen dolo, Dokmoka pen dolo, Deithor pen dolo, lapu Diphu pen dolo. Politics alam chethan nang, chethan nang. Monit pabang chet sinang, bosap so chingrum chet sinang pusi ne asapso, no ko bang la kaprek prek alam seng chingki bomlo he. Longki Ronghang, wondering if you could help me. Okay, tell me if I can, then definitely I'm gonna try to support you. Nangli hem donno, okay. Please, pen, konat ne pen, Dokmoka pen lang abang dolo. West nathu pen ave ma, West Karbi Anglong nathu pen. Kheroni along pen ave ma. Jirikinding along pen ave ma, Hamren pen ave ma, lapu Dongka pen ave ma. Dokmoka, Dongkamukam pen, oh. Kardom dei-o, Innocent Terang. Ketok dak paklang yo. Amen veke kopine, Dokmoka pen. Ne kopi party aphan support, eh? Chethan, chethan, monit asapso pachingrum chet sina. Itum chethan nang, komat aphansi pahai nangpo ma. So election along. Dei, lahai, itum decision. Adhok chingki chethan nang, dei, chingki chethan chot thangthe mati. Assam Meghalaya border pen. Neli ke Silchar, Assam pen Meghalaya border. Assam Meghalaya border Silchar nathu do pe ha. Meghalaya kali bo, hapu pine ji bo. Bangladesh ji bo. Assam pen Bangladesh vangji bo. Athema, Silchar pen Bangladesh jete bokhet. As far as my knowledge, dei, ne chini ateng te. Milidor is arrogant, no? Sarkari Sena, Sarkari Sena, Rup Singh Kro, Hamren pen dolo, Hamren pen dolo dei. Okay. Unte la share, share tha, nanglitum. Politics alam chethan yang non alam abang. Thang preparation ave dei, lason ekdom, ekdom speech pi lason ekdom lason pu kali he. Just itum chethan nang kopisi theklong ma koson ma. Let's talk about our politics, you know, which is, you know, making around in our place, in our district. Konat pen inut abang ke le, cha, Hamren pen dolo, Dokmoka pen dolo, Silchar pen dolo, lapen Diphu pen dolo, Deithor tha, Deithor kopine exactly chini, I think, East pen, bon la, East nathu bon. Pu along pen ave Dokmoka pen, Dokmoka along pen ave ma la. Howraghat along pen ave ma, Howraghat, Howraghat. Karbi Anglong angtong adim. Kheroni along pen ave ma. Jirikinding, Jirikinding pen, Baithalangso pen, acha, Baithalangso pen first lo dei, komat ne, Sarkiri Ingti, Baithalangso pen first lo. Thuni Son is the only one. Dokmoka dolo, acha, Dokmoka dolo. Okay, Baithalangso dolo, Hamren dolo, Dokmoka dolo, Dokmoka dolo dei. Howraghat along pen ave ma. Anybody, is there anyone who is watching me from Howraghat? Ate, East nathu pilo, oh, pine Bokajan along pen ave ma, Bokajan pen do ma. Mane jongsi do pulote, please say hi, okay? I mean, hi mane toknon he, pine Bokajan pen pu. Bokajan along hapu kopilo dolang aru adim. Kaziranga along do ma, mane Kaziranga, Kaziranga, Kaziranga pen nang abang do, oh, pu nephan. Dongka pen, acha, Dongka pen bang thom bak dolo. Borsing Teron. Acha. Khorsing pilo lage. Dongka pen, Dongka pen do hoilo. Chokihola pen dolo, okay. Dengaon, wow. Dengaon. Ne Dengaon abang ke ne chuning, ini ada chuning, chuning. 2025 abang. I'm from pilo, sir, I am going to vote for you. Longki Ronghang. Ne election thurthe baba. Election thurji puson ne, advance nangthan pule. To choklo, ning arong lo. Lason support nangpaklang apot. Ning nangchingsam pini son bak dolo nanglitum angbong laso apotsi. Neliphan ta, lason vote nangjok ponpo pulo dei. Vote aphan election lason kethurji mathathe. Nanglitum jongsi thurnot pute ne thurphlut pon ta. Non abang ke kali le, non penap. Pini lo ke 23rd of March ke, pini lo. Last lo la nomination filing date he. Penap helo, mama kethurdunji penap helo. Hadak DC office along nomination submit dam nangji. Penapdik jongsi submit dam pute lake chokche lo. Nehem ke Meghalaya non si Silchar si do. Acha, Meghalaya, Meghalaya pen lang abang do ma? Meghalaya Karbi do, itum Karbi. Penang Karbi non chingrum lo, Silchar pen dolo, Meghalaya nathu pen dolo, Kaziranga pen non theklongle, Dokmoka pen dolo, Baithalangso pen dolo, Hamren pen dolo, Kheroni pen theklongle, Jirikinding along pen ave ma. Lapen pini ave ma, Dima Hasao pen ave ma, Dima Hasao Karbi ave ma la. Lapen Kaziranga pen theklongle lang. Pu Chokihola pen dolo, Dengaon pen dolo, Dokmoka pen dolo, Diphu pen dolo. Lapen konat pen Bokajan along pen do ma, Bokajan, Bokajan. Anybody who is from Bokajan? Haris Rongpi. No, Kaziranga pen sir. Oh, Kaziranga pen dolo di. Wow. Biswanath neli. Wow, Biswanath, Biswanath, Charli pen dolo. Nagaon. Biswanath Nagaon district along yong di. Biswanath district. Nagaon lo sudu. Wali Biswanath kaprek district yong bo. Pen an dolo di. Assam pen, pen an dim pen. Morigaon along Karbi do ma mane. Lapen Biswanath along ta ne video lang abang do o ma, itum Karbi Anglong kali dolo he. Biswanath tu ke. Sa Karbi dopik, I know. Itum a tribes dopik hadak, itum a Karbi dopik. Hadak pen lang abang dopikpik mane phan. I really want to know. Non ne chichini ingtung o. Lasi pini lo. Nangkarjulo de. Nagaon pen lang abang do o bupu he. But ne methang pini lo BJP haivekpo pusi matha nangpo ma pusi ate. Mar be Sar Mukrang Rongpi BJP hai, acha, Tezpur nat nelitum ke, acha, Tezpur. Tezpur vang ko de, Tezpur. Tezpur along ta ne video lang o ma. Share share tha ne video adhok informative o son son mesen sen son pulote he. Di. Penang an dolo Tezpur, Nagaon along pen dolo, Biswanath pen dolo di, Karbi Anglong pen East West nathu penang an dolo. Diphu pen banghini bak theklong. Bidya Sing Terang. Bidya Sing Terang. Konat pen lo ne, Bidya Sing pen Tezpur pen dolo di. Okay. Methang chichinilo je itum Karbi konat natsi kedo ma, itum North East along. Halahai pen non, halahai adim pen nanglang lang pu ne isi idea longlo, non nanglitum nangchat pen nangchethan di konat nat pensi nanglang bom ma. Assam along Karbi kedo anke penang an atum ke nanglang lang pusi ne chichinilo, non dak pen ta adhok a proof longponlo ne. Okay, ante election along chethan-i pu di. Itum Karbi Anglong ma lo haipo ke. Nanglitum ateng te. Lama election ke nanglitum chinilo di. April 9 pen lo. Adhok atum ke 9 March pu atum ta do, nanglitum laso video theklongle ne. Ne shorts video along upload. Ma April 9 pen lo election ke, 7th April an campaigning, mate campaign doji, mate do unji. Baji 5, yes, baji 5 meo, baji 5 aphi pen lote campaigning lahai kori longlelo. Tel 4th of May abangke counting vote dopo. Halaso abangke komatsi kehai ma kerem ma di, hala declare ponpo. Non la Kaziranga along prek prek pen lang atum ta do he. Seta information kelong thang la problem ave mati di. Ne video vanji pulo. Amat apor dorde chet ma pini live si vang rong lo. Live pulote edit nangne jar nangne joi o mati di. Okay, live nanglitum mane chechat poi ta longlong ma chingki longlong mati. Two way communication pu itum aphrang ne journalism master's degree kori pura dak itum kitab along tok dudu. La social media ta two way communication pu pulo. Non nanglitum nangchat mene tang reply dun me mati di. Ane two way communication pulo. Journalism alam pen mate communication alam pen ke. Mane communication alam chethan di, hala chethan nam o seta. Oh, Borsing Teron, Sipson Hanse, March 9 pu. Komat Sipson ne chinine seta, Sipson, Sipson pu, pini Facebook along ta comment nangtok kum do o. Lasi lason mo itum leader. Are bhai, nang la-an ke aware nangji je, are osomar atum mane chinilap non ma election komantu pen ma kopi pen ma, mantu pen si chengji ma jat ma di. Ladak anta pa mistake lang, ajirpo atum do tebok tere la anta pa mistake lang, election mantu pen ta pini chichinine set pulote lason leader chokdet lang ko. Di. Amat lason ho. Non lang lapu BJP, Congress di, APHLC, lahai atum si asapso ingtangkring asonsi theklonglo itum Karbi Anglong along abangke. Assam alam ta chethan nang di. Kecheng abang itum district alam chethan nang lapen along aprek adim, pan Assam alam ta chethan nang. Lang itum Karbi Anglong ne nangthanlo di, BJP, Congress pen APHLC, APHLC pen Congress atum abangke non alliance si vangjulo. Mane cherap he. Cherap pen tangte latum hai unji ma, lata it's also a big question mark, right? Candidate latum ta dolo, lapu ta dolo candidate ke. Itum MLA candidate lapu BJP pen ba ko-an lo. Five seats do mane total, five. There are how many seats? Five seats, right? If I'm not mistaken. Angton atum ta methang nomination lahai si file up lo bon. Angton aparty atum ta adhoc atum dolang bon, penap last date dolang mati nomination submit date abang ke. Lasi langoi, bang jok aparty le vang pusita mesen nangji. Di development oriented asorkar nangji mate lason aparty si do nangji. Itum aphan pilo nangji, what we want? We want progress, right? We want akeme akeme facilities nangpo, tovar, road infrastructure me nangpo, drinking water pen chenglok, lapen employment sector ahin ta mesen nangpo, di income lahai source monit atum mesen nangpo, mesen healthcare pen chenglok lahai do nangpo, di lahai si itum nangji mati. Lapen anuttin ta, komat lo, Harrison Rongpi. Okay, hello bro. Sir Chisong to. Hello, hello, hello. APHLC hai nangji. Okay. Lalo anuttin asap non nangtum langbom pen ta BJP supporters atum ta doji dak, pini Congress supporters atum ta doji, di, lapen APHLC supporters atum ta do tahai mene, kaprek kaprek ta do tahai mene, di, dak. Tala ining hang support ke bang jok aphan le support, bang jok aphan le vote jok pusita, di. Lake independent itum a-rights do, bang jok aphan le jok se jat sita. Hey, nangtum lason aphan support pedet bo, lason Congress aphan support pedet bo, jat pu lason chebong ta nangne. Adhoc atum do do, chebong do rit lason do. Aphrang jirpo atum ta hor jun bom ma lason party alam chethan ma chebong prup, lasi lason ke uneducated akam lason abang keklem nangne pusi pupo. Di, la, arnisi nini la, nai nani vote jokpo laso biden te lake angton normal li bo di, lasi lahai aphan serious ta en un nangne he. Lapen jar sorkar le vang sita di, mesen asorkar si vang nangji pusi ne abang ke pupo. Di, corrupted, mate corruption ahin abang avedet nangji. Lang non, corruption lahai do-o mati. Aphrang jongsi lang pute lang non, itum councils nana lo do, pu Dima Hasao along ta do, Autonomous Council lapu ta do, lapen lapu Bodoland Territorial Council ta do, Karbi Anglong. Kethom a-councils do itum Assam along total. Ladak pen development kedo nai mate develop nai konat along itum theklong tangte. Development nai ke, develop ke, mental akam kedo nai mate develop nai ke Bodoland Territorial Councils atum helo ne theklong, athema ne damdam hapu ta. Bodoland athu Kokrajhar, Kokrajhar athu nanglitum damtha. Bhutan ta tebok her hapu he. Bhutan border ne hapu, Bhutan border, Sandrup Jongkhar pu do isi hapu arlo Bhutan kelut ahut lapu pensi dam. Sa batai dolo ne batai thom phli abang ne, mane konatsi kopi kam si klemvoi ma, kopi sorkar atum si kosonsi development klem ma, ko tovar sovar koson mane ason lang un ahok le damdam pusita he. Mane lahai ta notice o, amatsi theklonglo. Tovar puno jat puno hedi, me-o lapen employment source pen chenglok lahai, income sources lahai dopik hala dak amonit atum. La Bodoland athu. Amat haladak kam keklem mepiklo ne theklong tangte. Lasonsi klem nangji pulo ha, so level an abang ke. No doubt itum Karbi Anglong ta klembomlo. Akimi akam ta keklem pon dolo. Di klemkle pin ta puno. Construction, bridge construction pen chenglok pini dolo keklem pon. Seta la-an sose klem nangji pulo. Di itum ke what we want? We want more progress, right? In our region. Itum adim along la-an sose progress nangji, la-an sose me nangji, lasonsi matha mati di employment source do nangpo mati youths atum aphan, anuttin ta income source doreplo pulote, lifestyle ta mepo, lapen jat ahin ta mepo mati di. Alang family ahin ta si support dunpo mate. Overall jongsi lang pulote methang adim ta, itum si pine mati di. Sorkar malo selam lam, itum si selam lam public. Jongsi ang sorkar atum mesen nangklempi pulote itum ta mesenpo. Itum ta, mane lahelo ne pulo he, mane opportunities lahai create o un nangji, jat asorkar le vang sita he. Opportunities nangji, di itum kecharli kethek atum ta dolo. halaso ateng opportunities lahai ta do nangji mati. Non kethek do chot sita keklem adim ave, kam keklem adim ave, jat ave pulote kosonlo income vangpo, kosonlo tangka vangpo, konat pen lo vangpo kali mati. Lasi itum youths aphan ta matha nangji, di unemployment pave aphan, poverty. Poverty mane keduk hai. Lahai le income ave ta keduk lo mati. Pini jongsi lang ampul tadi, lasi lahai ahin kam klem nangji, nation akam klem nangji, lapen statehood alam ningje, lahai aphan ta, lang non, jongsi matter of the fact, jongsi chinidam itum, chingki dam pulote, MLA atum ke state kevan un-e, athema state ke central government atum si pi un chot, MP nangji, MP atum si hadak Lok Sabha along demand dun unji mate ningje dun un. Si mesen MP election si important mo pusi ne puji. Di, MP jongsi ingtangkring, lam ningje dun thek pame, demand pidun thek ha, dak speaker, non Om Birla si speaker, itum Lok Sabha along speaker. Hala dak jongsi ningje dun thek ja thek lason amonit nangji. Seta MP mesen ne theklongle de. Ke sorsa pu kali bang aphan ta. But ne kethengno abang theklongle. MP si, mate central government si state abang ke pi un. Si MLA atum ke state van un-e lake, for sure lake. Aron si ave. State government ke state pi un-e, central government atum si pi un. Di, adim extend ji pusita mate pabiji pusita, di, akim, creation of new state pusita, akim state selamji pusita, central government atum si unchot. Lasi MP di mesen do puson te hai. Hadak ningje dun thek, ekdom English ta fluent, di Hindi ta fluent, इस तरीके का अगर नेता होंगे हमारे, तब जाके कुछ हो सकता है, right? Lason do nangji pulo itum, MP atum ke English ma thek pame, Hindi ma thek pame, hadak ke Lok Sabha along ke, Central along ke, Delhi along ke Hindi, kalite English, la hini language sulili. Isi bak le thek pame anta chok, non ke ason kali mati. Lasi halason, halaso level an ningje, lam ningje thek halason amonit do nangji di. Nele MP man ma. Ei, ketheng. Ne hadak ke arnivang nang theklong verji nanglitum he. Hadak table along, Delhi along thu ke. Ne ke dojoi amonit ta kali, nele manchit pulote. State pikam along pipedet po ke di. Seta halason hang thekthedet mati. Itum MP atum ke mek jang rong tini tini thekde theklongle ke. Lasi MP si mesen do nangji pulo. Anyways, hala ke MP election osi mo chini pen. MP election ne si thurun nangji pon di. Nele thurunlo pulote state longpo, Karbi Anglong. Longvek nangji ene ke aron do he. Jongsi hadak ningje dun thek pulote, seta thekthe mati, itum Karbi MP atum ke ne direct si pulo. Langjok aphan phere ni lam ta ave. Thekthe, itum Karbi Anglong MP atum ke lam ningje thekthe, Hindi English thangta thekthe. Lason MP ke state chepalong aphan ale ave, chepalong un-e son pulote. Di. Amat lalo non MLA election alam si than nang di. Amat lalo di itum pilo nangji ke, itum ke lahai development lahai si nangji di, opportunities, especially unemployment keduk kelang lahai pave nangpo. Di, lapen education facilities pen chenglok lahai si nangji. Alo prek dam jok plot pen nangton itum adim along dolam te lam se ni po. Se komat aphan si support ji mane non mat ke pupe he. Seta apor la election aphrang ne video selam pamepo, ne lang pamepo, kopi komat aphan joksi kemepo ma. Di, itum rat aphan, komat aphan vote kepisi ale dopo ma, lahai alam itum chethan nang ne, pini si video vanpo, especially hala komat aphan si vote jok pen pahai nangji ma halaso aputhak ne vanpo. Lapen ne public aphan kopisi kemepo ma, komat aparty si kemevekpo ma, ale dovekpo ma, halatum aphan si jok nangji pu ne nangthanpo, amat ke nangthan thelang ne lang, o nang lang, mane nangton dimension pen ta lang nangji, nangton angles pen ta lang nangji di. So, Mongve Ejangpo, please tell me, sir, pu. Kronjang Kongkak. Non than thelang mo chethan nang, hala details pen chethan nang ne video vanpo, hala aphan ne. Mongve Ejangpo, cha. Joysing Ronghi, pilo lake Ronghi pu Rongpo lake. Rongpi pu ne pini. Sonsi Doron amen he. Social media along amen chepi ta pu mati. Anuttin tadi. Lapen penap isi interesting o jini video anji. Tang pini tangte chera sapso he. Mane recording lahai tang-etlo he. Ma editing abang ya. Apor nang hoi. Masi penap si vanrong bro. Taiwan. Penap video abang ke ne nangthanpo. Aning sam si upload po ne penap. China Taiwan adet aphan capture aphan bor-ibomlo. They have been, you know, trying to invade, annex Taiwan. Taiwan aphan latum capture aphan bor-ibomlo. Komat atumlo? China atum. China pen Taiwan chelang sila diding ulo, history ta do. Latum ron chedanpo ason theklonglo. Ke non US intelligence ahin pen isi report paktang ponlo je Taiwan aphan ke US atum within 2027, that means, coming year, next year, next year moning angbong attack pen cheraidetpo pusi kipu pon, mate kethan pon. Lasi China atum lang non ta cherai aphan latum bor-ibomlo. Kopi apotsi ante China atum Taiwan aphan ke-attack aphan ke bor-ibomlo, mate latum a-interest kopilo. Alangtum pana adim kethe China kethepik ti, land area jongsi lang pulote. Laso aphi ta pi pulote Taiwan itum adim pu China atum chipur rete. They have been claiming since 80s pen latum he. Qing dynasty pu do aphrang China along ne, halahai non nangthan thelo, mo video along chini pon atum. Qing dynasty ahut penlo, hala sori chodo ahut penlo, Taiwan ke itum adim pu China atum, mane, chipupu he. Non attack aphansi bor-ibomlo la, pini aphan, Taiwan aphan. Taiwan chinilo, ide non nangtum langbom la phone he, phone he. Dei, lahai phone na chips, lahai parts ta Taiwan pen nangsi vang vang. 90% global supply ke hadak pen nangsi si Taiwan pen. Ke laso adim non China atum cherai pu pulo. Electronics gadgets, chips lahai. APHLC, I am not what to do, so what to do. Ne nangthanpo komat, BJP aphan PCL dopo ma itum, dei? Mate APHLC aphan ma, mate Congress aphan ma, kopi pini dolang bon. Komat aphan PCL dovekpo ma, ne nangthanpo isi video van pa, ekdom ne lang pamepo, ale kedovekji komat aphan pan pahai si, ale dopo ma dei. Non adhok atum, methang jongjong ale interest aphan ithur atum ta do tahai. Seta lason aphan pahaidun ke, it's worthless pusi pupo. That would be useless, you know. Ale avedetpo, alangtum MLA do manpo, seta itum aphan ale avedetji tahai, lason atum ta do tahai. Lasi mo hala abang next political alam abang politics, mane, le to ke. Komat aphan support nangji ma mo nangthan pon, neli ke political important POA, yes. Lason nangji. Politics ahin ekdom important pi nang ne dei. Itum ke ekdom adhok atum do do. Are, itum pi aphan le, pini ne ke, pini interest pini ke, itum life long, kosonsi aphrang dampo, kosonsi income dopo, dei, kosonsi itum life la-an sose mepo, ning hang, ahormu chepapleng, halahai si focus nangji, lahai along chamcha dopik atum rong along ta ekdom kadun phre phre dei, man tuni suri isi bak la jangthu thai aphan hodai lokpo, lason neng ke obostha ave ahem ekdom lason he. Son do bipi lasi lahai along dun, ale ave ekdom top, jongsi leng un un, right hand ason le mandun un pulote politics along ta ale do, hatum abang ke plangthuji. Seta laini ason party pu abang ekdom kadun ret ke, honestly telling, ale ave. Dei, seta komat aphansi pahai nangji ma hala abang ke itum jokdun nangji he, vote abang jokdun nangji he. Lala matha rai pen mo nangthanpo, komat aphansi pahai nangji ma. Son si. Facebook along ta damji pusi matha ne live he. Man. Penap chetong nangpo ne penap, pini vanpo. Ko-an apor lo ne damtang, acha. Penap China pen Taiwan atum ron chedanpo ason theklong latum angbong. Conflict isi dei ason suli voi, laso aphuthak ne kethan tang do, penap editing pajutpo lapen penap nanglitum theklongpo ke lapen komat aphansi pahai nangpo ma itum Karbi Anglong along hala abang ke, vanpo. Election la vote kejok aphrang dei, laso aphrang ne video vanpo. Nanglitum hala langlo pulote ground reality abang chinipo, komat aphan pahai vek si kemepo, laso aphuthak ne video vanpo, okay. Lapen lang Assam along jongsi langdam te state along non BJP si aphrang dambom. Latum 87 candidate latum ahin penta pini ponlo, amen lahai release ponlo. La ana candidate doji. Congress ahin penta 87 pusi. Lapen Congress atum ta alliance dopik. BJP atum ta la AGP atum pen Assam Gana Parishad lahai atum pen. Lason do, Congress atum ta AJP do, latum ta Assam, pinangte AJP di, Assam Jatiya Parishad pu, latum pen ta alliance do, lason alliance do, si Assam along bang jongsi langdam pulote BJP sorkar si vangpo asonlo. Gaurav Gogoi aphan, pahai aphan, neke support atum ta do-olo he. Seta pu ekthe. Seta ne chini he, komat party si vangji ma non upcoming election he. Komatsi hai, komatsi chief minister manthuji mane. Ai chini chini, mo thanpo next video along. Joysing Rongpi of the five lang pu larphit, pu larphit nangji pura thantha sar aphan. Pi ha lake Joysing Rongpi tang ne. Lang pu ketok ne buji pamedet, Joysing nangli nangtok thudet ta chot. Ne buji pamedet. Asapso chethan phruilo di. Asapso interaction aphansi ne kevang he. Mane ne video pini pajut complete un-edetlo editing apot lasi. Live vang pensi adhok chethan nanglitum pen pu live nangchingkiji aphansi ne kevang. And I love to talk with, you know, you guys, nanglitum support o. Aro interesting o ne, adhok ning dok o nanglitum. Ne video upload phitlo ta nanglitum first comment, second comment, third comment, lason nang ekdom competition na di. Ning nek bom nang reply bom te adhok atum aphan ne. Interesting o. Lapen share share tame la mesen sena content, educational lagi, educational hai angse sema di. Geopolitics di, economy alam than than, history alam, angtonsi than pon, current affairs di, konatsi kopi pi cheplang bom ma pirthe along. Angtonsi na than pon, aphansi bor-ilo he. Aro la foreign relation hai aphuthak ne interest ta do he. Di la geopolitics lahai interest ta do ne. Porhe ta porhe lasi nanglitum aphan. It reflects, right? Ne porhe chini lahai apotsi ne ningje ta thekdet tilo ti. Ne jongsi thekthe pulote, lam pen chini ta ji mati. Knowledge do-o monit pen knowledge ave monit ke di lason ke lam ningje chingki lahai pen ta buji. Face to face chingki to chini ta ji he. Non video along script do tahai, mate lang pon ning di ason do, doji mane do do ason ta. So thek pame monit pulote. Longki Ronghang, chok sir, good night, bye bye. Good night do tha komat ne. Amat chetong nangpo di, next pen apni video vanpo, arnivang ta ne, arni sam kevan aphansi bor-i, mantu ne adap ta upload det, titi do do he. Lapen mantu ne video van un-edet tahai me, because I'm also a human, right? Ne ta jui dam dam, ate jirpo jirpi do, kam dokok ti, lasi mantu ne gap dokok tahai, arnisi nini gap dokok tahai. Ne jongsi akhai lo, hello o mate arjiding hoiji aphan ne damji pu tang itum advance nangthan than pon. Ne non Mizoram damji. Mizoram damlo pulote, ha, ne vlog along Ranbir Karbi Vlog pu do, ne isi vlogging channel nanglitum hadak damra subscribe kelang subscribe ta mate videos ne kijuijui videos theklongji nanglitum. Jongsi ne kijuijui video langdun ingtung pulote Ranbir Karbi Vlog nanglitum search non. Kate ne channel ekdom last along dam te kaprek kaprek channels nangpaklangji. Hadak pen nanglitum dam unji. Hadak ne upload pon pon non. Mizoram damji pusi matha. Maybe laso last week kalite first week si damji pon ne. Komat pen lo dam pulote inutvet si damji pon ne matha bom. Jirpo atum aphan thanlo la sakuri klem atum do mati jirpo atum election duty angse ta inut tang assistant professor la jirpo aphan pulo la ta election duty pu polling officer, polling station officer to. Lason anuttin ta lason angse. Amatsi inut aphan thanlo, advocate la ta, Karbi lo. Amat labang ke Kolkata dam pu. Amatsi planning arjiding lo amat. Jirpo do-o pen dam planning sida hedi la inut ta lason kam chaklo ta lason lason pu siksak dak tila sini inut travel re ning hang aling he. Son damre lasi non damji Mizoram dam pusi matha. Mizoram damde pilang North East along Mizoram he. Itum arjulong chini di Mizoram. India pen lo theknei ke-ong 100% literacy rate anuttin ta lo thek tok thek porhe thek adak monit atum Mizoram. Hala ke nat lo itum North East India alongsi do lasi. I'm going to visit that You know, please. Halaso state ne dampo. Mizoram. Nangpaklang pon mo nelitum aphan video lahai. Hadak pini civic sense ta mepik dei, sapha o adim them. Ne tha damji sar. Vangnon dam rap pen na. Mizoram damji ne bang malo, nangdunji bang. What will you say? Kopilo ne? Roneswar Terang. Flight pensi dam pusi matha. Ticket lahai ta kuri lang lo ko he. Train ta do he, Mizoram dam aphan train ta do sita. Train pen bang ga i jo nangkok ti, 10 hours bang nangkok ti bo. Ajo dam te adap lengrok ti he. Adap lerok ti, ije put banghini atum damlo. Kata inner line permit lahai ta nang nang. Itum Indian pusita, Arunachal punon Mizoram lahai adim dam aphan inner line permit nang nang. It's mandatory for us. Jongsi foreigners pulote restriction area permit nangji dei, protected area permit foreigners atum nang nang. Chu heta ne nangthan nanglitum aphan so isi video lo. Seven foreigners atum aphan kenep a video nanglitum langlong rinti lo bon dei. Inut ke Americans lapen bang throk atum ke, they are Ukrainians, Ukraine pen atum, itum North East India lo, mane akhai nu kam si klem atum, weapons, arms training lahai dei, drone pen attack, bomb paklo, heli che-ap, combat, lahai lok si kethan avan non arrest lap lo, National Investigative Agency ahin pen. Lason si damji, ni damji, pini Mizoram to damji. Penap theklongpo video te nangtum, penap langnon, nangtum check voinon, Karbi content bo check voinon, theklongpo. Ningsam. 7, 8 lom si upload ji pusi matha. 7 to 8 lom si ne upload aphan si bor-i. Matu ne der chat pure 9, so na dokok ti. Ni, nanglitum langbom pulote theklongpo. Aru pini lo pulote nanglitum subscribe kelang pulote subscribe ik daro, ne channel aphan subscribe lo pulote ne video upload phit lo nanglitum aphan notification paklangpo, mate ne video YouTube along lo paklangpo. Lasi chetong thunang. Okay, penap chetong nang. Okay. Thank you so much for being pini on my live, ne live along nanglitum kedo apot ning chepading pen lang apot ning arong lo. Nanglitum ta dhok, nanglitum ning arlo alam ta nanglitum nang express lo, mate nangtok lo, ne ta theklong lo dhok. Lapen chetong nang next, okay. Ne Facebook along ta lom si damji pusi matha dak. Chetong nang. Bye bye dei ho. Anuttin aphanta. Take care. Bye bye. Good night, good night. Bye bye. See you guys. See you tomorrow, okay? Take care. Bye. See you.